paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, Badong, rumarak. Nay, mayad day ta sapatos mo naka-formal dress ka pa Siyempre, Badong. Siya, ti treasurer ita ko naman. Bagay ko kadimula ang tisaad ko ka senior citizens treasurer. Ay, diyak ang muking ka. Mapanjaki din, iti papanam. Tadi ka maladaw. Naranyag abulan. Nay, si kamot gayam day ta, marituya. Ay, Madam Treasurer ko naman kanya kamaray. Anya ti ibaga, Madam Treasurer. Ay, katumayak ag singir iti contribution tayo, amaray. Aywan anya. Adamanen pimusay akadwa tayo asinyaw. Wang raw, iso amod to yun tasanga gasot apisos ma. Sige, mabit laeng ta inak mangala iti sangagasaw. Ay rumwarak pa ilang banang. Ay, nalipatam sa ti contribution tayo, Inteng. Wunan niya. Mangtad kan. Sigurado nga umay dito ni Marituyang. Mabit lang ta kita akti wallet ka. Apay anay kulang ka. Awan mo ti 1,000 pesos ko gaya man. Banang, nay. Ay kat bilangam ana imbag Bilangam numanon dagiti natnatay. Ay, agsasaro nun. Tumutimat matay. Umayak ag singir iti contribution tayo, Maribanang. Amok, Marituyang. Tasika ti treasurer tayo a senior citizen. Ala, dua gasot tiyawat mo kanyak maray, tadwa kayo matkin ni Kapitan. Di ka agdanag. Nakasaganan ti kwarta nga itadmikan ka, apo treasurera. Agyamanak, Maribanang. Ala, panawan ka pa'y nga rod amaray. Sige, Marituyang. Adupay nga maintimapan ko singiran. Agan-anad ka Nangruna kat kwarta ti iggamam. 1, 2, 3. Oy, nimbag kayo pa'y nanatuyang. Ado ti kwartayaw. 1, 2, 3, 4. At dayta. 1,000 amin dayta. Ay, kitahan nyo Tadi yung iparang-parang dayta kwartayaw. Ay, kwaraw. Ada na bukal asang 1,000 dita. Ay, kung nga idulin nyo dayta bilbilangin yaw. Ang ipabuo yung matgayam. Kasta ko mga road. Awan kwarta ka na bukal asang 1,000. Ipan yung aminin na ijay ayan tinagmina tayo dayta a kwarta no nakasingir kayawn. Wan, ijay yun ton apasukatan no adda pasukatan yaw. Sana dito'y dalan nga bilbilang kayaw. No makita da nga do ti kwartayaw, ang mga no agawan da pa'y kada kayaw. Anya? Dito'y lang tinakuliktam a kwarta, Marituyang. Kasta nga road, Kapitan. Apay nga, no nagado tayo mit asin yan. Adda 10 asaan ang nagbayad kanya. Kasano nga isabmit ko ti kwarta no kurang. Awan da mga road di jay babalay da. Sapay siyak ti president. Bayadak man lang ang ti contribution da. Ay na. Kasta Kapitan. Tingkaw. No problem. Ang tuyang inton sumarunaw. Singirem to ida Wan, Kapitan. Nakadiskitarak manon iti 1,000. Nye? Addan tumanin pagtayak iti luto. Ay kat pagbingayan ta dayta. Anya? Padasig mamuitan ti tumaya iti lutaw. Maring mga bakak. Ay saan? Kwartak lang daytaw. Padasam ta siya lamang tintay. Pulong ka kani parintay. Sige man langan. Salbag ka. May mayat lang no duwata makisugal. Kin nagtaya iti lutaw.
Kanya ti amom ngay, mga numalas ka. Kahit nasuswerte ang siga. Anya? Sa nga ribo amin tina-contribute ko. Ta nagabuno ak pa iti 1K. Na, manan, Kurang iti 1,000 tinakolekta ni Marituyang. anya. No kasta, saan ang nagbayad dagiti daduma? Jaga mo Makamu ba ni Marituyang? Ay, masapul asingiran na dagiti saan ang nakabayad. Rumbag lang Tapnusan asyakti para abuno iti kurang da. Nasa umon, integ. Kahit nangabak ka. Saan? Naabak ti 5 gasot a pisos ko. Ay, nukasta, agpada talaeng. Anya? Kunak man no swerte ka iti sugal. Nangat nga to ti pustak, kintayat. Ang awan pulos na nga bakak. Anya? Agdiskitar ka man kida iti kwarta. Naa. Masapul na makasubutak iti sumarunaw, tuya. Ha? Uray siyak mo't Bayam, tay pamuspusak ti pagpuunan ta. Anya, agsingir ka manan, Marituyang. Naa, anya amanan, kat awan pa'y mutinted mau. Adda, kano inyawat ko idikan ka? Ay talagang awan malagip kumaray. Agbayad ka kidain. Ay anya taon? No nagbayad kan, di adda malagip ka. Awan mal. Sige, agbayad ak manan. Tapno awan tiriray. Marituyang, manu amin ayati ammom anatayi ijay ilay. No bilang, kat adda nasurok asang 10 da amin maray. Na, ay, adumot day tan Una, adda pa'y 5 anatay di takabangibang alugar. Ha? Iso abale 2,000 a pisos amin ti singirik ita kadakayaw. Anya? Gumatangak man, Maray. Anya tigatangam, Kapitan? Na, apay, medyo nakamisuot ka iti 1/4 nga aglako Ay masurunak man ka ni Marituyang. Namindua na kasininger. Namindwa? Apay ngay. Apay ngay intulok mo ngay. Ay, tawan mo't nga min resibo maipakitak. Aya. Kan saan lang asyak tinangaramidan na. Adu kamay. Ay, loko day tao. Damagam man inteng. Nupod numot laeng nga adda na tay. Adamat na tayo akalugaran tayo. Ay kayat ko asawan, ijay kano ilay. Nasurok kano asa nga pool as senior citizen tinatay ijay. Anya? Kan adda pa'y kano 5 anatay iti kabangibang alugar. Nagkuna? Ni Marituyang, iso ang nagsingir kanyak iti 2,000. Ada ayamat na tayo akasta kaado. Awan. No kasta, pudno ti atap ko, amang luklo laeng ni Marituyang. Ay. Maditag parparik na kanyak. Ay, payman. Tapno mo yaw, nakitak ni nanatuyang agbilbilang iti kwarta. Anya? Idi nakitak. Kuna nakit din nga agpasukat iti 1,000 na bukail. Kahit anyang iti si Maruno na pasamak. Nasiputak nga imbulsa na ti 1,000 a kwarta iti pantalon na. Ha? Ay, isumuy lagayam ta kurang ti 1,000 ti kwarta. Di bagbagasak tinang ibaga kada kayo angkal. Ay, uray maamuan na. Just kiday ta Marituyang. Manaw tinadiskitar mo, tuyang. Ay, 2,000 ang nasurok, badaw. Yag mo kanyak ti 1,000. Awanan ti pagsugal ka. 5 gasot lang ti alaam, taigatang ko iti pangkusina tinabatay. Kat tinasurok ka 1,000 ngay. Pangusaram ngay. Pagsugal ko muta. Kan pagtayak meten iti numero dita akayat kaw. Ay, nagsaur kan tuyang. Inton kwan, ibagak ti pudnaw kan di parinteng. Anya? Agul-ulbud ka lang nga danatay iti nagduduma barangay. Ay nabadong.
No talaga swerte, oray 5 gasot lang ti sugal mo. Nangig ko amin na nagsarita niyo. Ha? Arintay, anda ka dito abay titawa, may. Ay, salbag ka, Marituyang. Ay, Kapitan. Nagboluntaryo ka at treasurer. Ita, kasta ti aramidam. Ay, kung amin, Kapitan. Naabak kami iti sugal. Ay, nagkunangagsugal kayo. Impis ngagtrabaho kayo. Ay, Kapitan. Kunam nga ado tinatay. Tagayam, taltalaw. Imbagam kanupay asaan na nagbayad ni kagawad kwa nang. Idinto tanalpas asin ni ngirmaw. Tirigat na. Ado da nga inulit-ulit mo a pinagbayad. Ay, diya mo da ita, Ay, Kapitan. di ka naging dininday. Amok nga yung gagaram. Nga may, amom nga awan resibo dagiti inawat mo a kwarta na. Madandanagan Tuyang. Ang mga nuagdarom dagiti na biktiman. Ay na, sapay kumata saan. Ay, diya kaya timabalawd. Ay, si kanto mga may. Di kag pabasol tanda iranod kamot iti inaramid ka. Anya? Agresign naksalangan kas treasurera. Tay nakpailag bakasyon. Nasaysayaat pa'y. Tanay, si Kanti pagsasaritaan da dita. Hun nga raod, mababain na kun ba daong. Ay, saan lang nga si ka? Karaman ako na. Gapo iti naramid mo. Anyat ko nam. Agresign kan a treasurer, Marituyang. Kasta ko Kapitan, ipasa kun iti sabali ti akem kaw. Ay, saan na mabalin? Apay, nalakat ti kasta. Bisa na saya at trabaho ti aramidem. Panawam manan. Ay, Kapitan. Ay, di ka pumampanaw. Aginggat di mo na isimpati parikot nga na aramid mo. Ay, Sukatam ti sa nga ribo nga inalam. Ken amin akinupit mo. Ay, uwan, Kapitan. Sa dino nga itan ti pangalaan iti pagbayad mo. Ilakok sa laangan ti kakaisuna a washing machine. Anya? Wan, ano saklaangan ti aglaba iti ima. Kasano ngay na awang gumatang? Ay ibargin ko na. Ay, aduah ti gumatang no ibargin mo. Kasapula ko na iti kwarta itaba daong. O di kapilitan nga ibargin kaun. Ay, si kanto mga may. O Kapitan, adto'y ti pagbayad kukun ka. Awat mo. Ay, wala. Awatak. Tasyak tinang back up. Ken nang abunaw. Kan kidawag kumaadinak idardarom. Agpagpakaasya, Kapitan. Nusyak. Awan parikot. Magpakawan ka. Ay na, agyaman na, Kapitan. Ngem no ni Marikwanang ken dagiti daduma ay jakam mo. Urayam no nya ti bagada. Napagnunumuan may, apakawanin da kalaangan, Maray. Ay nagyaman ako na ay Marikwanang. Tangay inaklon mo ti basol mo. Ken nagbayad ka. Ungag pesaw. Kayat may, inton sumaron na nga umay ka agsigir ka da kamay. Kat karaman ti documentation, Marituyang. Ay, kwa. Dayta ko makatirumbang saan aya, Kapitan. Ay, wala kagawad. Manipod ita. Doon da agbayad, iti contribution. Agpirma. Isurat yung ti pizza. Bidyuin nyo pa ano mabalin. Ay, iwan, Kapitan. Marikwanang, aramidag timbagayaw. Very good, Marituya. Ay nanatoyang, liklikan nyo nga mintisugal. Tairubo na kayo na. Ala si Jay! Didan, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Jopper Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti
DMPDC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ay estasyon. Ayaman kami, iting kay panagdangan.